Hei bosku, hari gini ninja lu masih kurang gentring. Performanya masih gitu-gitu aja nih. Sini. Gua ada obatnya nih. Sini. Mana nih obat gentringnya? Nih. Tuh, lihat tuh. Knalpot RC3 Ninja 150 full press Silencer CO Neo. Chamber ukuran 40,54142, Stinger 28. Silencer tersedia panjang 29 cm dan 30 cm, diameter 61 mm. Ini dia bosku, soundnya. Ingat ya bosku, pilih yang pasti-pasti aja bosku. Siap. Widih, dari kemarin gua lihat lu gonta-ganti knalpot mulu nih, kayak mau balap. Iyalah, suka-suka gua dong. Motor-motor gua. Kepo banget lu.